di chun nu in kikai khin ta ding. Ko ma kisu lou to Moreh a pat a kahung kalson le, kei mu chu ko la khang ka thei he. Nahon ma nei seisah masa lou le chun sei ding tamtah ka nei yan. Anu kha la nei seisah la lam va sei ding ka nei lou iti. Gel lou le chun koi tabang khat he lou hon gel le chun ipi tia jipa din doh sa lou ma ding kit tam an ti mai thei in. Ka loipa hi, mi la hi, tuni chun, tu chunga hi kei kikou hen lang le ka changa kahung ding ahin, ama kouna lama bodyguard tama kahung le. Kei seisah kit ding te. Mi jouse hi kei bolsah na lama, seisah na lama hi alou thei lou a ka din kit ngai tan. Kipa min, Pathen in tabang phat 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 lou eipe a. Hitabang dinmun a hi, kahung chan thei hoi ka gel le vang pha ka kisa hon in. Keini vang chu hena chihna thepna ima vang ka nei hon pon hijongle. Pastor Lalboi in jong ngailut na